Hello friends song video khlaina skang norok bai tini kok kaisa saikhnanai norok ani kok no poila ni simi paithak jora norok khnadi tai video no naidi ar jodi norok ani poila ni simi paithak jora daily video no naya hangkai sabrum no naya hangkai norok ani video no buji mayangnai tai ang tamo target norok no rinanai abo norok sai mayangnai hingkai tini ang norok no kaisa kok sanai nadi norok jodi ang je somoi live phaio ani live bo phaioi norok ang bai comment khaioi live chat khaioi kok salainai hingkai horoni sabrum no horoni jora mangkha hangkai ani free time mangkha hangkai horoni 8 ta somoio norok bai 8 ta ni simi live khainoi norok bai kok salainai tamoni bagui himanle ang je norok no common guti rimani abo norok success de ongya aboni bagui norok bai kok salainai hingkai norok ani guti no fr tai sr thwngui norok success ongna hinui ang khakao hingkai ang je asuk kwbangma norok no guti rimani ba video upload khaioi norok no house ending ba guti rimani a bisingo norok success ongoi hinui ang khakao hingkai je thwngnai rok borok no success ongo je thwngya rok success ongya hingkai tai kaisa kok sanai je house ending thwngnai borok ni bagui saptao 3 থেকে 4 বার norok success mannai je guti thwngnai rokbo 3 থেকে 4 বার success ongnai hingkai norok abono no khawan sugui norok thwngdi norok boi hai kwbang naina hingkai norok no ang A to Z norok no ang bujogoi bo tongo bo house ni bo define bo sai tongo hingkai je guti thwngnai rokbo norok bo 3 থেকে 4 বার norok success ongnai hingkai norok kwbangta thwngdi bisi rang kwbangna ta hamjakdi norok kisa kisa kaini thwngdi kisa kisa kai no norok nadi hingkai tamoni ke norok tini bani guti nango khwnamuna hin norok jodi bisi hit rikhangkai hingkai norok ni bagui onek chaya ongnai hingkai haino hai ang tini norok no guti rinai hingkai tai house bo rinai tai ending bo rinai norok chajakha hangkhe house ending thwngdi guti chajakha hangkhe guti no thwngdi hingkai tai kaisa kok norok poila ni simi paithak jora norok video no pura naidi hingkai si norok ano support khaidi like khaidi hingkai comment khai sadi hingkai si ang norok bo chubanai norok bo ang taibo kaham kai guti rinai hingkai naidi tini ni salo tamo number phaising poila tuklainai 51/09 hingkai chini oro 09 tongo nari oro kaisa mangkha chwng 09 hingkai tai kaisa chwng 90 mangkha 90 mangkha hingkai abono karoi chwng taibo kaisa oro mangkha 90 hingkai abono karoi tung 09 orbo kaisa mangkha hingkai abono karoi bo chwng haino hai rutugui nailaihnai je 09 tai 51 no hingkai 51 chwng orbo kaisa 51 chwng mangkha hingkai abono karoi tai 51 ba 15 tongnai tongnai di jodi ang nui tongkha hingkai norok please rutugui phano karinari hingkai aswngna anglai nungo hingkai o bisingo nadi o bisingo norok no ang tabo common guti kari rinai norok nai tongdi obo wngkha dai guti hingkai abono chwng tabo oro swinanai guti obo wngkha guti hingkai o guti 10 ta guti norok no rinai 10 ta ni bisingo norok success ongnai hingkai ang miyapro bo norok no 10 ta guti rijak kintu first round no success ongya second round no success ongkha hingkai tai kaisa kok norok jodi single guti je ano sannai rok norok single guti sanyaoi thammelo je guti nungmani abono no norok single guti hinui uansugui thwngdi hingkai no abono ani bagui norok no single guti rimani klaikha thammelo je guti tongnai abono single guti abono hit guti
abono norokni target guti abon bagui norokno je ani target ani single ani common number abono thammelo soirio norok abono no naiui thungdi ingkai tabo ang puila oroni no sinai ingkai sing oro mano 42 24 ingkai abon note khaina di abo kaisa ingkai oron tai kaisa mangkha 14 tai 41 abo bo note khaina di ingkai abo tarpore 25 52 abo note khaina di tarpore tai kaisa aro ingkai 97 79 abo note khaina di abo kha 10 ta guti ni bisingo koita guti klaina tini ang saimaya kintu oro to onek kwbangma common guti ingke tai saba yang sichuano 16 61 ingkai tai di tongkho nai di tai karika ingkai tini ni salo je oro tamo guti phainai ar bomo common abono no taw saikana nai ingkai norokne oro ni bagui guti wngkhada 10 tarik ni bagui guti wngkhada nari oro bomo thwngnai wngkhada oro khadi তারপরে ingkai on maka rebo norokno abo norok oro 10 ta number abo ingke guti ingke extra guti norokno tini rithai klaio tamoni ingke guti kisa tini bangui thanai extra guti jaga norokno ang rinai 07 17 তারপরে 02 19 তারপরে 71 তারপরে 78 তারপরে 56 82 asungno yanongno yang 4 ta guti 8 ta guti yang ikha 10 ta guti ingke koita 18 ta guti 18 ta guti yo norokno important wngkhada norokno bago important kata 71 important তারপরে 07 important 19 important 17 important 16 important 61 important 14 important 41 important 24 important তারপরে 25 important ingka je important guti awang norokno golma redikha abono norok kisa hit kai thungmano ingke abono karoi tabuk norokno ang house guti kaisa rinai house duita house rinai jeng miani sala busuk phai abo hisab khalainai 51/09 ingkai oboni bisingo jeng norokno 1 house by 0 house rikha norokno okunui no ingkai norok abon bisingo norok thungui mannai je ingkai tai kaisa norok ending thungna ingkai 6 ending tai 5 ending norok asungno norokno ang common guti redikha house ingka o duita house o duita ni house ni bisingo norok tai kaisa house norokno redonai extra 6 house ingka norok jodi 6 house no bo thungmangka angkai belai no kaham wngnai ingkai ani hisabo o duita no important ingkai o duita ni bisingo guti nari 1 house ni jaga o guti jodi phaika angkai
norokni bagui 12 faimano 14 faimano 15 faimano 16 faimano 19 faimano hingke o 5ta goti norok note khainadi hingke 0 house ni bisingo jodi phaiga hingke 02 tarpore 05 0 06 03 tarpore tai kaisa extra 10 oro rikha one house ni no haipano oro relia nono abo thungdi norok success ongnai hingkai tabo one house tai 0 house ni to norok no sukrui rikha hingkai norok no tabo rinai je 2 house ni bisingo goti phaika hingkai 2 house ni bisingo goti phaika hingkai nari 21 কিন্তু abo norok ta thungdi je norok ni target o jodi 2 house phaito tong hangkai norok কিন্তু o goti no thungui mano কিন্তু nong o goti no thungni hini riya tamoni hingke abo norok ni kaisa 2 house target ongkha hangkai o goti no norok thungui mano 24 25 26 28 nari abo 5ta goti norok ni target ongkha hangkai thungui mano 3 house ni hingkai 30 31 32 34 36 abo norok thungui manai 4 house ni hingkai 41 42 45 47 49 abo norok thungui manai norok no target ongkha hangkai 5 house ni target jodi tai waisa ongkha hangkai 52 54 56 58 59 abo norok thungui manai hingke 6 house ni jodi target ongoi tongkha hangkai 61 63 64 67 69 abo norok thungui manai hingke 7 house ni target ongnai rok hingkai 71 73 4 76 79 70 73 abo norok thungui manai hingke 8 house ni target ongnai rok kha 81 80 82 86 87 abo norok thungui manai hingke 9 house ni target ongnai rok hingkai 91 93 96 98 90 abo norok thungui manai tini ni salo hingkai norok no goti norok bangjak tongkhana norok actually bujiya hingkai to goti bangjaknai ang sobsomai no amo hingkai goti norok no rio abo khe house sukrui rimansi hingke main norok no thungni himani hingkai o goti si norok abo no si thungdi abo hingke oroni tarpore o 4ta hingkai house dio hingkai norok abo thungdi ar ending hingke abo thungdi tarpore abo to goti sukroisi hingke je ani goti o 1 house thungnai rok o goti no thungui mano tai ani goti o je 0 house thungnai rok o goti no thungui mano hingke baki goti hingkai norok ni bwkhao je chongjak tongmani abo si hingkai ang norok no goti rimani abo ang norok no bul khai riya je joto borok house thungui maya rok rangkaya rok borok ni bagui si hingkai norok jodi ani kok no chajai tongo hangkhe channel no subscribe khai ridi tai norok jodi tai bo ano hamjagui tongkha hangkhe support khlai di like khlai di tarpore ang norok bai kok saka hangkai comment khlai di hingkai norok bai khwnabo jodi net kaham hingkai horni 8ta PM go norok bai live chat kok salainai hingkai norok ni Facebook o
share khairedi je Facebook kwrung rok ingkai naro Facebook o share khaiui naro ano taibo kusugo karinani chaitokri ingka tini bagui norok pai aswk no wngkha tai malai no khnani video o hambai.